Hatırlaysız, 2015-ke qadar VKontaktede bizim Crimean Tatars Music adlı gruppa ya da pablik zemaneviy sözlernen pek meşur edi. Anda em yañı hitler, em de retro muzıkamız ve elbette yañılıqlar bar edi. O vaqıtları anda 18 biñden ziyade adam, yani taqipçi, yani abuneci bar edi. Gruppanı oquy edik, anda sözleriñ metinleri bar edi, muzıka ve kliplerni diñlep baqa edik. Lâkin Rusiye bizim vatanımıznı yaqalağan soñ, on biñden ziyade abuneci olğan gruppalar da kontrol altına kirmege kerek ediler. Amma adminler bundan soñ ne devam ettirmege, ne de gruppanı canlı qaldırmağa istemediler. Şahsen men anda em yañı muzıkasını diñlemege başladım. Ne ise men qayttım, közü yummay qurdım. Em de yırlarınen tilini ögrenmege.